Аиԥылара иалахәын агәыҳалалратә еиҿкаарақәа Кьараз, Ашана, Ахәыҷтәы фонд Аԥсны, Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ рхаҭарнакцәа. Ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу Ҳасида Шьаҟрылԥҳа илҳәеит афондқәа ауадаҩра иҭагылоу аҭаацәарақәа рхәыҷқәа ацхыраара шрырҭо. Ус еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа маҷым Аԥсны, маҷк иадамхаргьы рыдунеи арлашара шәара ишәылшәыршоит, лҳәеит лара. Шықәсыла аус зуа ахеилакқәа, аҭаацәара ацхыраара рызҭо, ахәыҷқәа ацхыраара рызҭо, ацхыраара имаҷӡам ихырҭаху азҵаарақәа, ашкол ахь имцо ыҟоуп ахәыҷқәа, аҭаацәара рыцҳара иҭагылоу ыҟоуп, ачымазарақәа ирацәаны измоу ыҟоуп. Убарҭ зегьы рхала убри зегьы аӡбара рцәыцәгьоуп. Иҟоуп Аԥсны имаҷымкәа ауаа, гәыҳалалратә аусқәа рызнапы иадкылоу. Убарҭгьы рызегьы иаҳзымдыруазаргьы, рызегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, убарҭ иаҳдырыр ҳҭахуп, ицәырҳгар ҳҭахуп, убригьы ҳгәы иҭоуп. Ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу Асида Шьаҟрылԥҳа илҳәеит аԥхьаҟа ргәы ишҭоу агәыҳалалратә еиҿкаарақәа рзы апремиа аԥҵара. Иазгәалҭеит ҳтәылаҿы ишырацәоу агәыҳалалра аиҿкаара знапы алаку ауаа. Афондқәа рхаҭарнакцәа рнапаҿы ирылҭеит аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Иаҳҭахуп ҳара ауаа рзинқәа рыхьчара знапы иадкылоу ауаа апремиагьы ишьақәҳаргыларц убарҭ рзыҳәан раԥсарагьы, убри раԥсарагьы иаҳҭарц ахәшьара, Зураб Ачба ихьӡала иҟаҳҵарц. Агәыҳалалратә фонд Ашана аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа ҭабуп ҳәа ахылҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа ласҳәар сҭахуп Асида Георги-иԥҳа Шьаҟрыл, насгьы лара аус лыцзуа зегьы иҟарҵо ауаҩы изинхьчара аганахьала, сгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу аинститутқәа русура Аԥсны иахьауа, уи даараӡа акрызҵазкуоуп. Ас еиԥш аиԥылара раԥхьаӡа акәны еиҿкаан, аԥхьаҟагьы уи ацҵара ргәы иҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.